Arglwydd ein gobaith a rhoddwr pob llawenydd. Rhoi ni yn ein haddoliad a wyddithgeisio, oleuni ddeallt a ddiwydion, ymddiriedeth i bwyso arnynt, a thysbryd i enyn ymateb ein mawl. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch i chi am ymuno ni eto syl hwn. Gobeithio bych chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Adnodau allan o Salm 72. O Dduw, rho dy farnedigaeth i'r brenin, ath gyfiawnder i fab y brenin. Bydded iddo farnid y bobl yn gyfiawn, a thrai anghennus yn gywir. Doed y mynyddoedd a heddwch i'r bobl, a'r briniau a chyfiawnder. Bydded iddo amddiffyn achos slodion y bobl, a gwaredu rhai anghennus, a dryllio'r gorthrymwyr. Bydded iddo fyw tra bo hael a chyhyd ar lleiad o genhedlaeth i genhedlaeth. Bydded fel glaw yn disgyn ar gnwd, ac fel cawodydd yn dyfrhau'r ddaear. Bydded cyfiawnder yn llwyddo yn ei ddyddiau, a heddwch yn ffynnu tra bo lleiad. Bydded iddo lywodreithi o fôr i fôr, ac o'r i'w ffrates hyd derfynau'r ddaear. Bydded i'w wrthwynebu'r blygu o'i flaen,
ac i'w olynion lyfu'r llwch. Bydde di frenhinoedd Tarsus a'r ynysoedd ddod ac anrhegion iddo, ac i frenhinoedd Sheba a Seba gyflwyno'i teyrnged. Bydde di'r holl frenhinoedd ymostwng o'i flaen, ac i'r holl genhedloedd i wasanaethu. Bydde dy enw'n aros byth, ac yn para cyhyd ar hael, a'r holl genhedloedd yn cael bendith ynddo, ac yn ei alw'n fendigedig. Bendigedig fod yr arglwydd Duw Israel, ef yn unig sy'n gwneud rhyfeddodau. Bendigedig fydd o'i enw gogoneddus hyd byth, a bydded yr holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Amen ac amen. Pe bai digwydd i chi rhyw bryd yn y dyfodol eich bod chi'n teithio yng ngogledd Lloegr, a pe bai chi'n croesi'r ffin o swydd Efrog i swydd Garhirfryn, Lancashire, ac wrth i chi yrru fe fyddwch chi'n pasio arwydd yn cyfeirio at bentref o'r enw Rimington. Fe ddigwyddodd hyn i ni wrth i ni fod ar ein gwyliau llynedd, ac wrth basio'r arwydd, dyma fi'n dweud yn union stop, mae rhaid i ni alw yn y pentre hwn. I ni falle'n gyfarwydd ar enw Rimington oherwydd dyma chi enw un o'n hemindonau mwyaf cyfarwydd ni. A mae'r emyn don yma wedi cael ei chanu ers blynyddau lawer.
Fe ganwyd i'r emyn Dawn Rimington gan gynulleidfa enfawr o filwyr a'r fynydd yr olewydd, ar ôl i Jerusalem ildio yn ystod y rhyfel byd cynta. Ac fe ganwyd y Dawn i eiriau cyfarwydd Isaac Watts, Jesus shall reign where'er the sun. Hefyd, canwyd yr emyn ar y Dawn Rimington gan 5,000 o bobl Tonga a Fiji a Samoa yn y flwyddyn 1862, wedi Gristion gael ei orseddu'n frenin, yn dilyn tymor angredadun mewn grym. Mae pentre Rimington ger pentre Gisborne yn swydd Garhirfryn. Gallwn ni fyth am mynd o na heb geisio dod o hyd i fedd awdur y Dawn Rimington, a hynny oherwydd fy mod i'n siŵr fy mod i wedi darllen yn rhywle bod yr emyn Dawn wedi naddu ar garreg bedd y cyfansoddwr. Enw cyfansoddwr yr emyn Dawn Rimington oedd Francis Duckworth. Gas ei eni ar ddydd Nadolig 1862 ym Mhentre Rimington. A mae iddo fywyd hanes diddorol iawn, ewn ni ddim ar ôl hynny nawr. Bu e farw ar Awst yr 15/1941 a'i gladdu ym mynwent Eglwys y Forwyn Fair, Gisborne, dafliad carreg o bentre Rimington. A dyma ni'n mynd i Gisborne i wylo am ei feddau. Oedd Francis Duckworth yn dymuno cael ei gladdu yn Rimington yn ôl pob sôn, ond does dim eglwys na mynwent yn y pentre hwnnw, felly oedd rhaid i gladdu fe yn y pentre drws nesa yn Gisborne. Dyma ni felly yn cyrraedd y fynwent ac yn dod o hyd i'r garreg fedd. Ac yn wir ar y garreg fedd, mi roedd emyn Dawn Francis Duckworth wedi naddu. I ni fel Cymru'n ddiolchgar iawn i Dafydd Jones o Gaio am gyfieithu geiriau Isaac Watts i'r Gymraeg, mwyn i ni hefyd, fel y Saeson, gael y wefr o'i canu ar yr emyn Dawn enwog Rimington o waith Francis Duckworth. Yr Iesu a deyrnasa'n grwn. A mae'r emyn hwn yn frith o ddiwinyddiaeth. Mae'n gwbl wych y deud y gwir. Arall eiriad sydd gyda ni fan hyn o Salm 72. A beth mae Isaac Watts wedi gwneud fan hyn yw defnyddio enw Iesu yn lle brenin Israel. Ac fe ddarllenau i'r adnodau sy'n gyfateb yn y salm ac fe roi i'r un geiriau lan ar y sgrin i chi. Bydd i'r brenin fyw a thernasu tra bo hael a chyhyd ar lleiad o genhedlaeth i genhedlaeth. Bydded iddo lywodraethu o fôr i fôr. Mae'r salmydd yn cyfeirio fan hyn at deyrnasiad y brenin Solomon, ac fel pob brenin deiarol, mae terfynau yw deyrnasiad. Teyrnasu dros wlad neu genedl a wna, ond nid felly Iesu Grist. Mae deyrnas e'n cofleidio'r byd yn grwn, arglwydd y greadigaeth gyfan yw Iesu. A phan feddyliwn ni am unrhyw beth sy'n grwn, siap cilch, fe welwn ni nad oes dechrau na diwedd iddo fe. A fel na mae teyrnasiad mab Duw, does dim terfyn iddo fe. Yr Iesu a deyrnasa'n grwn. O fôr i fôr, does dim terfyn ddeiryddol yw deyrnasiad eich waith. O godiad hael hyd i fachlud. Ac oherwydd bod y byd yn troi, mae'n godiad hael neu yn fachlud yn rwle drwy'r amser yn diwy. Sdim un adeg lle nad oes gwawr neu fachlud. Does dim terfyn amser yw deyrnasiad ef chwaith. Ac mae cyfeiriad arall yn y salmau yn ein hannog ni i foli enw Duw o godiad hael hyd i fachlud, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Sdim dechrau na diwedd. Mae teyrnasiad Iesu yn 24/7. A mae'r deyrnasiad dros y ddeiar i gyd a thros bob person. Teyrnasoedd, pobloedd o bob iaith, yw gariad rhoddant foliant faith. Rhoed pob creadur yn ddilith, neilltuol barch i'r brenin byth. Mae deyrnasiad fel brenin yn universal. Mae deyrnasiad fel brenin yn un o heddwch hefyd. Drychwch ar y trydydd pennill. Lle teyrnaso bendith fydd, y caeth a naid o'i rhwymen rhydd, y blin gaeth fethol esmwythad,
a'r holl rai reidus gymorth rad. A fellwn ni'n hawdd glywed geiriau Salm 72 drwy'r pennill hwnnw hefyd. Dyma'r geiriau yn y Salm: Doed a mynyddoedd a heddwch i'r bobl, a'r bryniau a chyfiawnder. Bydded iddo amddiffyn achos tlodion y bobl, a gwaredu rhai anghennus, a dryllio'r gorthrymwyr. Nawr, chi'n cofio hyn y ddigwyddodd ar y dydd yr ydyn ni'n ei alw'n Sul y Blodau. Iesu'n ymdeithio'n fuddugoliaethu sydd fewn i dinas Jerusalem fel brenin. Ond rhyw freuddwyd politicaidd iawn oedd gan y bobl yn Jerusalem y diwrnod hwnnw, yn dyfe? Bobl siomedig o'n nhw. Ac yn ei siom, o'n nhw'n disgwyl gweld brenin a fydde'n barod i'w harwen yn ôl i syniad nhw o frenin, ac yn ôl i syniad nhw ar weinyddiaeth. Ond i'r sawl oedd yn deall yr ysgrythurau, o'n nhw'n gwybod taw nid dod fel arweinydd milwriaethus crefydd yr oedd Iesu'n gwneud, ond dod fel brenin, a hwnnw'n frenin hedd. Oedd y proffwydi wedi rhagweld hynny. Oedd y salmydd wedi rhagweld hynny. Truenni nad oedd y bobl yn Jerusalem yn fwy hyddys gyda'r ysgrythurau, neu fydden nhw wedi gweld hynny hefyd. Oedd polisi Iesu'n wahanol i bolisi'r llywodraeth. Diarfogiant, disarmament oedd polisi Iesu. Person oedd yn caru heddwch ac yn dymuno gweld heddwch oedd Iesu. A dyna'r Iesu ni'n ei ddilyn ac yn ei addoli. Mae deyrnasiad yn universal, ac felly mae ddymuniad am heddwch yn ddymuniad sy'n ymestyn dros y byd i gyd. Rhoed pob creadur yn ddilith, neilltuol barch i'r brenin byth. Parch i'r brenin, ac i ffordd y brenin. I'w ewyllus i'w freuddwyd, i'w weledigaeth ac i'w alwedigaeth. A mae'n dasg aruthrol o fawr. Ac ein bod ni y ddilynwyr yn syrthio'n enbyd o fyr o safonau Iesu. Ac ein bod ni'n llesg ac yn ddiegni a'n hadnoddau mor bitw o fach ar adegau. Eto, mae'r nod yn dal i sefyll o'n blaenau. A'r nod, un o'r ddynoliaeth yn y cariad y welwyd, y mywyd a marwolaeth Iesu Grist. A'r ffordd orau i wneud hynny'n wir, y brif ffordd, os nad yr unig ffordd, yw drwy'r eglwys. Agent sydd o fe ydy ni. Agent sy'r brenin mawr. Nid ein masgot ni ydy Iesu, ein brenin ni yw Iesu, ein harglwydd a'n gwaredwr. Gweddiwn felly ar rhan yr eglwys Gristnogol heddi. Gweddiwn ar rhan ein hunain, gweddiwn ar rhan ein byd. Am ddealltwriaeth llawnach, a llygaid i weld yn gliriach, yr hyn mae Duw yn ceisio i ddweud wrthon ni, drwy ei air, a thrwy bobl y gwelodd yn dda i'w donio, i sgrifennu emynau a thonau mawreddog. Mae Duw yn siarad yn ni heddi. Gwrandawn arno, a chofleidiwn ei her. Cofiwch enw'r dôn, Rimington, ond yn fwy pwysig byth, cofiwch y geiriau. Yr Iesu a deyrnasa'n grwn, a'r ddeiar dweded byth. Amen, medde'r emyn. Bendigedig fyddioi enw gogoneddus hyd byth, medde'r salmydd, a byddai'r yr holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Amen, medde'r salmydd. Amen. Ymunwch gyda mi yn awr wrth i ni ganu geiriau gwych Isaac Watts sydd wedi cael eu cyfieithu i'r Gymraeg gan David Jones y Geio, i'r emyn dôn fawreddog Rimington. Amen ac ie. Amen. Oh
Gweddion. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Fe drown ni atat yn awr mewn gweddi arglwydd, gan werthfawrogi'n fawr iawn, y cyfle hwn o gael addoli gyda'n gilydd, a'r cyfle yn ystod yr eiliadau hyn yn awr i offrymu'r weddi hon. Arglwydd ein Duw ein criwr a'n cynhaliwr. I ni'n diolch i ti arglwydd y fod ti yn ein cynnal ni o ddydd i ddydd ac o awr i awr. I ni'n diolch mai Duw wyt ti sydd yn agos ato ni, ac nad rhyw dduw sydd wedi creu fyd, ac yna wedi camu yn ôl ac wedi gadael y byd i gymryd i siawns. Diolch arglwydd y fod ti'n dduw sydd yn weithredol yn ein byd ni. Ac ni'n diolch arglwydd yn bod ni'n ymwybodol o'th bresenoldeb di, ac yn teimlo dy gynhesrwydd di yn gafel yno ni, o ddydd i ddydd ac o awr i awr. O Dad nefol, i ni'n diolch i ti am yr wythnos aeth heibio, ac am darweiniad di i ni a thofal ohono ni. Mae wedi bod yn wythnos arglwydd lle ni wedi darllen a chlywed am nifer o sefyllfaoedd trist iawn yn ein byd ni, nifer o ddamweiniau cas wedi bod yn ein gwlad ni'n hunain. A pham ni'n gweld y pethau hyn arglwydd ar ein sgriniau neu'n darllen amdanyn nhw ar ein papurau, fedrwn ni byth a pheidio cael ein heffeithio arglwydd, o wybod bod ein brodyr yn chwiorydd yn dioddef neu wedi cael ei niweidio. Ac felly arglwydd yn hawelwch y weddi hon i ni am gyflwyno ein cyfeillio ni ti ym mhob man. Y bobl hynny ni'n nabod, ond y bobl hynny hefyd nad yw eu henwyn hysbys i ni, ond i ni'n teimlo cyfrifoldeb tuag ato nhw, i ni'n teimlo bod ni'n perthyn iddyn nhw, oherwydd ein perthynas a thi. Clyma ni'n un o Dduw, fel na ni'n teimlo ein bod ni'n rhan o deulu y ddynolryw, o deulu'r ffydd ymhedwar ban y byd. Ac mae hynny arglwydd yn ein cynhesu'n calonau ni, o feddwl ein bod ni'n perthyn i'r eglwys, bod ni'n perthyn i deulu'r ddynolryw. Ond wrth gwrs arglwydd mae yna gyfrifoldebau gyda ni hefyd, fel sydd gyda ni tuag at aelodau o'n teuluoedd adre. Cyfrifoldebau i warchod y teulu, ac i warchod y cartre hefyd, i warchod y ddeiar hon, i warchod y blaned. Achos ni'n ymwybodol arglwydd bod pob peth wedi greu gan dy ddwylo di. Pob planhigyn, pob deilen, pob bryn a mynydd, pob afon a phob môr, a phob person hefyd. Bob yr un ohono ni'n blant i ti, ac yn rhan o dy greadigaeth di. Felly o Dad nefol ni'n cyflwyno pob agwedd o'th greadigaeth di ti mewn gweddi'r bore hwn. Ac yn gofyn i ti arglwydd i'n helpu ni i fod yn stiwardiad disgybledig, stiwardiad cyfrifol o dy greadigaeth di. Nid yn unig wrth i ni geisio gwarchod y ddeiar hon a gwarchod y blaned, ond wrth i ni geisio gwarchod ein gilydd hefyd. I ni'n camu fewn i'r wythnos newydd hon arglwydd yn dy gwmni di. Dydyn ni ddim yn gwybod beth fydd o'n blaen, temptasiynau a dylanwadau, a phob peth arall all fod yr ein llwybrau. Ond i ni yn gwybod nad oes rhaid i ni ofni'r un gelyn, ond i ni gerdded yn dy gwmni di. Dilyned y gariad ni bobman felly, doed air atom ym mhob lle, a dylanwad arnom dwyd ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Arglwydd clyw ein gweddi. Bydd yn agos ato ni weddill y dydd cysegredig hwn, a bydd yn arbennig o agos at bawb sydd wrthi heddi yn gweithio neu'n gwarchod neu'n gwyliad. Maddau ni hefyd arglwydd bob bai a phechod yn derbyn di. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni gyd wrth weddio i weddio gweddi'r teulu gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dienw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y ne felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion,
fel y myddeiwn unna i un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch i chi am eich cwmni. Gobeithio gewn eich cwmni chi tod i Sul nesaf. Yn y cyfamser, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.